Helo, gadewch i mi gyflwyno fy hun. PC Brian Jones dwi, a swyddog cyswllt ysgolion dwi, yn union fel yr un sydd yn ymweld â'ch ysgol chi. Rwy'n gwneud plant yn ymwybodol o'r gyfraith a sut mae'n gallu effeithio arnynt. Heddiw, hoffwn siarad efo chi am alcohol a thoddyddion. Fe ddylech wybod nad oes lefel diogel o alcohol i blant gan fod eich corff yn dal i dyfu. Mae'n brawychus, ond mae'n wir bod alcohol yn gallu niweidio'r ymennydd a'r corff wrth iddynt ddatblygu. Gwenwyn ydi o mewn gwirionedd. Mae alcohol yn gythyr ac mae'n gallu bod yn ofnadwy o beryglus. Mae gormod yn achosi pobl i ymddwyn mewn ffordd drwg sy'n cael ei gyfeirio ato fel ymddygiad gwrthgymdeithasol. Rwy'n siŵr os ydych yn meddwl am le rydych yn byw, eich bod wedi gweld pobl yn ymddwyn yn y ffordd yma. Mae alcohol hefyd yn gwneud pobl yn dreisgar sy'n gallu rhoi eraill mewn perygl. Cofiwch bod yfed alcohol yn arafu eich amseroedd, ymateb, ac yn eich gwneud yn fwy tebygol o gael damwain. Meddyliwch am y peth a gwnewch y dewis cywir. Gall toddyddion fod hyd yn oed yn fwy peryglus, oherwydd y gallant eich lladd y tro cyntaf y byddwch yn ei trio. Gellir dod o hyd i toddyddion yn y cartref, ac mae angen eu cadw mewn lle diogel. Dywedwch na i alcohol a thoddyddion, ac aroswch yn saff.